لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Тахана вай гулделла, хӀокху къоман са а гатдеш, хӀокху къомах дог лозуш, хӀокху къомаца бала а болуш болу нахе хӀара Ӏаткъаме кхайкхам берзош, царна хозуьйтуш, цара а, вай массара а вай цхьаьний а, дика жамӀаш цхьаьна а кхетта, цхьа результат, цхьа пайденна хӀума, хӀокху гӀуллакхана тӀаьхье пайденна хир яц теша сатуьйсуш. ХӀокху Шведойн махкахь, кху дуьненан къилбаседехь, 2016-чу шарахь, 23-чу кхолламан беттахь, уггар хьалха ала ду вай къоман куьйгалхошка. Вай къоман куьйгалхошка. ТоьӀа дац аша иштта Ӏадин лаьтташ долу къам хьийзор. ТоьӀа дац аша церан Ӏенош долу цӀий. ТоьӀа дац аша и сийлахь долу къам сийсаздар, хӀаллакбар, уьш байар. Къа дац цу бо берийн, цу кегий берийн, цу эсала зударийн, цу гӀорасиза къанойн. ХӀун дан дохку шу? ХӀун дина хилла шуна цара? ХӀун дисна шу? Самадовла деза бакъоне. Дехар ду шуьга, кхайкхам бу шуьга. Ма хила, ма хила ямарт. Ма лела мостагӀчарна, мостагӀчун гӀонча а хила, къоман мостагӀий а хила ма лела. Дехар ду шуьга, кхайкхам а бу шуьга. Дохко девр ду шу. Доца ду хӀара дахар. Дохко довла хан кӀезиг яц шуна, кӀезиг ю шуна хан. Дукха яц шуна хан йисана. Маца хийцало ца хаьа. ИншааллахӀ, гергарчу хенахь кесталахь хир ду и хийцадалар. Вай къам паргӀат долуш, вай хӀокху аренца, хӀокху дозанал арахь берш, шуна санна а, шун чулла а совнах, оцу и къонахоша шаьш тӀехула шайн цӀенош, цӀий Ӏенош, и цӀий чу Ӏуьйчу, лаьттана долу цӀий тӀехь аша даржош долу питанаш, аша Ӏенош долу мисканийн цӀий тоьар ду шуна деза бакъоне. ТӀаккха куьйгалхошка, и аьллачул тӀаьхьа вай керла тӀекхуьуш долу чкъоре, жайлиг алор дара. Дог ма дилла диканах. Дала мукъалахь, вай къоман тӀаьхье шу ю шуна. Аша динарг бен хир долуш дац шуна. Дог ма дилла. Дагадаийта шайна, вай маргӀаллехь вай баккхийчара дазаллехь дуьйцуш ларйина долу сий, эхь, бехк, яхь, юьхь ма дицде. ХӀун хилла шуна? Ӏа ма делий, шайн къамелехь ма хьехадо аша нохчалла. Ма сиха дицде аша. Ӏамаллехь гайта цхьа жима. Самадовла, вежарий, самабовла, махкахой. Е цхьа жима ойла. И дахар ма дац аша хаьржинарг. Сийсазаллехь. Селхана вай массарна а мостагӀа хеташ, вай хаьржина, вай йоӀ лаьцна мостагӀа тахана цунах гӀонча вина. Царна кӀелахь, церан куьйга кӀелахь, церан сийсазаллин кӀелахь йоӀ Ӏажоне Ӏаш ма ду вай. ПаргӀато хета шуна, вай дай ма ца лелла иштта. ЦӀа а ца лелла, оццал къизалла Ӏовшаш цӀа а ца лелла, и ла ца лайна, маршо бохуш долу хӀуманна мах беш, цунна дуьхьа шайн сий дӀалуш, дӀа ца луш, шайн дагӀаш дӀаделла цара. Аша ойла йо оцу хӀуманна. Самадовла. Вай Дала мукъалахь, вай сатийсина болу мохк а бусалба мохк. Делан вахьйанца, Делан Къуръанца, элчан, Ӏалайхиссалам, суннатца дахаре доьзна ду вай. Иза вай массеран а бала а кхочуш, массара а дог лазош, вай юкъара коьрта Ӏалашо а хилла дӀахӀоьттича бен хир долуш дац и. Вай ваьш ца хуьйций, вай хьал хуьйцур дац. Дала, сийлахь волу Дала шен Къуръан чохь ма баххара: вай ваьш хийцалаш хьал ду шуна, шу цхьа жимма а шайна тӀехь сийсазалла хаалуш дацахь, И эрна ду шуна. Ма лела, ма хила. Кхоькамаш хила, ма хила, ма лела. Ма дицде шайн дай Ӏийнина цӀий. Дукха ма ду и. И латта чу хуьйна ма ца даьллера. Шу шайн къоман цӀий Ӏано дуьйлучу хенахь. Куьйгалхошка, низамхошка, Ӏедал белхалошка бохура. ТӀаккха тӀекхуьучаьрга аша ойла е шаьш, хӀокху къоман тӀаьхьенан корта шаьш хилар ойла е. Само е оцу хӀуманна, мало ма е. Дагахь дита шайна шайн дайша хьехийнарг, лелийнарг, кхайкхийнарг, царах даханарг. Дала нийсонан тӀехь барт бойла вай. Дала цхьаьна тухийла вай нийсонан тӀехь. Амин. ТӀаккха хӀокху хьабаьхкина болу нах, хӀора йоӀамаш дӀа а къевлина, хӀунда лаьтта шаьш оццул къомах дог лозуш, майра а сагатдеш, шайн зен дан а, зулам дан а аьлла. Нах хеташ хилча, хӀунда лаьтта уьш йоӀамаш гайта ца къовлуш, цхьаъ дӀа а къевлина ца гойтуш аьлла дагадогӀу ду. Иза дац шуна кхоьруш, тхайн догӀмашах цхьаъ хилар кхоьруш. Иза ду шуна, шу Ӏадатехь, шу амалехь ма-хиллара, бехкенехь доцуш болу цхьана гергара нах бара, цхьаьний гергара нах бара аьлла, аша дӀа а кхуьйруш, хьийзош болу нехан, царах къахеташ, уьш аша маьрша буьтур бацара те аьлла кхеташ, царах дог лозуш, дӀакъевлина шуна аса, ас санна хӀокху тӀехьа мел лаьттачо хӀара йоӀамаш. Шух догуш, кхоьруш дац шуна. Дала мукъалахь. Бакъонан тӀехь вай иштта дукха Ӏемма вайна, дукха гина вайна. ТӀаккха вай дайша лелийна дӀа а тесна, вай дӀабахана болу вежаршка къахьегна долу хӀума, церан хилла йолу Ӏалашо дӀа а тесна вай лелаш яц. Цундела вай оцу Ӏалашонан тӀехь, Дала мукъалахь, кхин а хьа а нийслуш, оцу Ӏалашоне кхин а хьовсур ду. Такбир! Аллаху акбар! Такбир! Аллаху акбар! Такбир! Аллаху